Fetterman and Sale die hard. And a century later, for the last time, old Gloucester rang to the music and bustle of a stout ship refitting for a passage around Cape Horn to California. This is the 85-foot schooner Wanderbird, probably the smallest vessel ever to make the Horn Passage. Sails are her only power. She is owned and commanded by Captain Tompkins and manned by a crew of nine, including the captain's family. The ship is rigged like the earliest California-bound vessels from New England. She is a two-masted schooner. Captain Tompkins turns to a new page in his logbook and writes, Gloucester. Gloucester toward San Francisco. Our course is southeasterly, along the old clipper track. Work of a different kind occupies the Commodore. In the captain's cabin, he and his sister Anne wrestle with school problems under the patient eyes of their mother, Gwen. Eight bells. Relieve the wheel and lookout. A four-hour watch. The school teacher and her student take over the deck. A schooner is the finest playground imaginable. Thrills and adventure wait one at every step or misstep. In the galley, Harrison concocts his tasty meals. No finer sea cook ever lived. Smart for their years, take to the masthead. Warm skies, humid air, fickle, shifting wind. The bosun holds our head to the south as we squeeze past Cape San Roque. The binnacle shelters the steering compass. This is the most important of all navigation instruments. Riding in its gimbals, it remains steady and level despite the ship's motion. Daily before breakfast, I wind and compare my chronometers. They keep the time of Greenwich Meridian, from which we reckon our longitude. Sunny skies alternate with sudden squalls. The cloudburst yields fresh water. All hands pitch in to scoop up the precious drops. It takes 4 days to win through 50 such squalls into the refreshing, reliable southeast trade winds of the southern hemisphere. Rio's jumbled peaks rise from the sea, march by, and are lost astern. Now only the children are carefree, heedless of the test which lies ahead. For the rest, there is work to be done. A stitch in time, in pleasant weather, may say far more than merely nine. Ago we crossed the equator. Today we are in latitude 50 south.
at grips at last with Cape Horn. From 50 south here in the Atlantic, west around Horn Island to 50 south in the Pacific, this constitutes a rounding of Cape Horn. These are the hardest 1,000 miles in any ocean. Sharks have always been fair game for sailors, young or old. It is November, spring in these grim latitudes, with snow whitening Tierra del Fuego and the thermometer below 40. 6:15, Cape Horn, 10 miles distant. Six:20, the frightened dawn retreats into darkness. 6:30, a full gale. Scud shrouds the horn. We'll not see the Cape again. 7:00, the sea is overpowering. We must heave to. Orson, secure the gift. 60-foot seas lift us and fling us down their faces. In the grip of nature's fury, I run the schooner off before wind and sea. Violent surges fight for the wheel. And a man's life hangs on every turn. Up and over! And we ride it out. Heave tight on those gaskets. Break out the storm oil. Oil on troubled waters is no empty idiom for us, but sound sea practice dating from Bible days. It is a miracle 1/1,000,000th of an inch thick. All the menace of these waves is in their tumbling crest, solid water flung by hurricane winds outracing the seas. In these frigid waters, the oil will seep slowly through the canvas. When the sun breaks through, sailors can skylark a bit on deck, steep enough for tobogganing. Down to the cold 60th parallel, but happily we sighted no icebergs. Seas, current, and gales hung steady in the northwest. Came 2 days when we made only 24 miles and lost 60 to the night violence of a hurricane. Dawn exposed the terrible force close aboard, and we ran south again for sea room and our lives. After 20 days and 50 gales, only youth's quenchless vitality could thus mock the horn's brutality. Average sailing time from the east around Cape Horn to California was 130 days. We are completing the long haul in 120 days. Behind the Golden Gate, a city which has seen the coming of many great ships looks down from its hills at our arrival into the broad green bay.
Schiff fährt los, Anleger vorsitzen, früher Morgen. Und ein Mann steht auf der Reling, ein Amerikaner, der darf das. Für den Ernstfall liegen hier die vorschriftsmäßigen Rettungswesten hier vorne. Ein Deutscher, Joachim Kaiser, erklärt die Rettungswesten. Es geht die Elbe hinunter. Wer weiß, was passiert? Life jackets will keep you afloat. In einer Rettungsweste schwimmst du länger oben. Na gut, dann stirbst du eben an Unterkühlung. Ich mag Rettungswesten nicht sonderlich. Der Deutsche hat dieses Schiff, den Lotsenschoner, zurück nach Hamburg geholt. Der Amerikaner hat einmal darauf gelebt. Als Fünfjähriger fuhr der kleine Warwick Tompkins auf diesem Schiff mit. Von New York nach San Francisco, rund um Kap Hoorn. Mit Schwester Anne und ohne Rettungsweste. Der Vater hatte den stillgelegten Lotsenschoner einige Jahre zuvor in Hamburg gekauft. Er drehte diesen Film 1937. Ich bin immer am Deck eingeschlafen, aber aufgewacht bin ich immer in meiner Koje. Jemand muss mich wohl runtergebracht haben. Ehefrau Nancy dreht mit. Das Wiedersehen mit dem Schiff der Jugend. The engine is a nightmare. I hate it. Ich hasse die Maschine, den Lärm. Ohne fährt das Schiff viel besser. Segel setzen vor Wittenbergen. Bis in die 50er segelte der Schoner vor der amerikanischen Westküste. In den 70ern lag er heruntergekommen im Hafen von Sausalito. Da lag dieses Schiff auf Schlick, ohne Masten, bewohnt von Hippies. So habe ich es das erste Mal gesehen. In einer Wolke von Marihuana-Duft. Das ist lange her. Warwick Tompkins hatte zu diesem Zeitpunkt nichts mehr zu tun mit dem Schiff. Aber aus der Ferne beobachtete die Familie, wie die Besitzer wechselten. Und dann kamen die Hamburger. Alle waren von den letzten Eigentümern eben nicht so erbaut und wussten nun nicht, was ist das jetzt, was ist da jetzt angebrochen und sind das irgendwelche Geldhaie? Oh, müssen wir. Joachim Kaiser weiß, wenn ein Sponsor vorbeifährt, geht Winken vor. Die Stiftung Hamburg Maritim ist auf Unterstützung angewiesen. Max Barth. I'm a sailor. I'm always a sailor. So right now I'm trimming the headsails. Warwick Tompkins hat sich für Geldfragen nie interessiert. Klar zur Wende! Echo! Up and over, and we ride it out. Sturm vor Kap Hoorn. Für die deutsche Bucht war der Segler gebaut. Jetzt trotzte er dem Südatlantik. Warwick und seine Schwester mussten unter Deck bleiben. When we were kids, we sail. It was cold. Als Kinder haben wir bei Schlechtwetter immer auf dem damaligen Herd gesessen, auf den Abdeckungen. Und die Schuhe haben wir gleichzeitig im Ofen getrocknet. And we used to dry our shoes in the bottom oven, which was not quite so hot. Die Umsegelung ist geglückt. Der Schoner hat den stillen Ozean erreicht. Und den kleinen Warwick hielt nichts mehr unter Deck. Der Elbturn nähert sich seinem Ende. Nummer 5 Elbe segelt wieder in Richtung Landungsbrücken. Vorher muss Nancy aber noch ein paar Aufnahmen außenbords machen. Ohne Rettungsweste, versteht sich. Und die deutsche Crew übt Segeln, ehrenamtlich. She must be preserved. That's the first thing. Das Schiff muss erhalten bleiben. Alle anderen Wünsche, die ich habe, muss ich diesem Wunsch nachordnen. Die Hamburger hier wollen das Schiff unterhalten und sie wollen es segeln. Und ich glaube, das ist das Beste, was ihm passieren kann. Der Schoner soll für alle zugänglich sein. Die Niederelbefahrt mit selbst anpacken für 35 Euro. My cameras. Wo ihre Kamera ist, wollen wir wissen. Unter Deck, sagt Nancy. Die haben mich stattdessen ans Ruder gestellt. 3 Tage waren Nancy und Warwick in Hamburg. 6 Stunden davon auf dem Schoner. 4 Monate dauerte damals die Fahrt von Ost nach West, rund um Kap Hoorn.